Wẽnna kell n kõ fãa laafɩ la võogã taaba tɩ na n tar. Mam yʋʋr la Yanogo Amadu. Mam vɩ Belleville ka, n doga 1964, tara paga la m tar kamb nu na ne tʋʋma wɛɛngẽ, pagã ne maam tõnd fãa maanda tʋʋm toor-toore. Yẽ wʋgda sũndu, mam koosda butikã. Yaa rẽnda la tõnd me sõngd taaba n zãad zakã. Sã n ne zakã pʋg zu-loees ning sẽn segd, fo sã n ya zak soab n sa, fo ka be fo sẽn pa na n yãnd bũmb ninga ye. La bũmb fãa pʋga yaa fo me tall sugr bala tɩ b yeelame tɩ yaa sugri n zãad zaka. Ka rẽ zak pa tõe n beene tɩ zu-loees ka ye. Rɩɩbã wɛɛngã wakat ning yaa zu-loeese, kambã wɛɛngẽ bãase me n tõe n wa kẽeme tɩ yaa zu-loeese fãa. La yaa Wẽnd bõosg ne sugr bala sõngd tɩ tõe n zã zaka. Sã n ne mam sɩng butikã koosgo, a ta tõe n yeelame t'a taa yʋʋm a tã, taa yʋʋm a tãabo. La ya wala mam sẽn togsã la tɩ yet fo sãn tʋm tʋʋmde tɩ ya fo mengã n maood ne f meng tɩ sõangd sã n kae, wakat ninga yaa toog wʋsgo, fo kẽngda taoore la f lebd poorẽ tard. Fo sã n wa maan wa fo na n kẽnga taoore, fo wat n le leba poorẽ. Donc yaa rẽnd n kɩt tɩ wa ta rũndã tɩ m wa na n paam yãmb sõngrã tɩ kẽng taoore. Sã n ne sõngrã wɛɛngẽ, yaa biigã a tati Yanoogo tati tɩ n yeelame tɩ yaa yẽ sabaabo kɩt tɩ mam na n paam sõngrã. Bala yaa yẽnda la kĩndom m pa mi yʋʋra boaal sõma la pa mi yʋʋra boaal sõma ye. La rẽ wã yaa bãmb sabaabo, bãmb n dɩk biigã sõngr wɛɛngẽ, yaa kell n tũnuga sabab kãnga tɩ na n wa paam sõngrã. Mɔgɔw ladege. Hamadi ɓurɗo ɓuranaɗo. Sõngrã sẽn sɩng to-to ninga yaa biro wã, pipi wã sẽn na n lag n yɛga tõnd ka. La bũmb sã n be yãmb sak pʋgẽ, b yeelame tɩ bũmb sẽn ya bõn-sõngo ka tõe n solg ye. A sã n be yãmb sakẽ, yaa yão soab gom ne yão soaba tɩ yão soab gom ne yão soaba, yɩ sõsg ne sõsga tɩ mam me wa wʋme tɩ b sõngda kamba kĩndom b rɩkda kamb beene n sõngd-b tɩ mam sɩd tɩg yãmba daa n wed raoogo yeb sã n tõe n sõangmã bɩ b reegem da-kõorã tɩ sã yaa sɩda, a sɩd ka nana ye. B reeg n sõangem ne zãab tɩ dũniyã sõng taaba. Ligda wɛɛngẽ bãmb me wilga maam b no-kẽnere, wilga maam no-kẽnd ninga mam sẽn segd n dɩke n tũ no-kẽnd kãngẽ wa paam ligdã. La b yeelame fo me sãn dat bũmbu, b rãmbã sẽn dat tɩ fo maan bũn ninga la f tũuda. Mam tũu no-kẽndr ninga b sẽn yeel tɩ b maana, yaa rẽnd n kɩt tɩ bãmb me tõog n sõng maam ne ligdã. Sẽn deng tɩ b na n kõ maam ligdã, b yeelame tɩ mam wa ne m piɛɛse photocopie, tɩ mam maan piɛɛsã photocopie n kẽnga, tɩ b yet tɩ mam segd n waa ne bũmbu sẽn wilgdi wala aval. Mam yetɩ yẽ mam pa tar bũmb ye, yẽ mam n tar bũmbu, yaa m zak sebr la m na n dɩk n wa ye. Woto sã n sak ne yã bɩ y reela y sõngma pa rẽ, mam ka tar bũmb a to ye. Tɩ d yet tɩ ya woto sakdame tɩ la ned ninga b yeelame tɩ témoin me n be. Témoin wã tɩ na n yɩ ãnna? Yɩ mam sẽn vɩ ne m pagã, m pagã n na n kell n yɩ témoin. Donc a yɩ no-kẽnd kãngã tɩ tõnd sɩd maan boto n tɩgẽ égalise sɛbã wa bãmb me reeg n ges n yet yaa sõma yaoog n na n tõog n maan yet. Ligdã b sẽn kõ maamã yaa 180. 120 wã m dɩkame n da butikã teedo, la m yãk bilfu n kõ pagã tɩ yẽ me ra a gĩsi, yẽ me maan sʋnda tɩ d sõngd taaba. Mam sẽn tar koɛɛg n na n paase ne maam, mam yetame tɩ Wẽnna kell n yalg tʋʋmdã todse, Wẽnna kell n paas tʋʋmdã pãnga, Wẽnna kell n kɩte tɩ tʋʋmdã rãmba dũni wã rãmb fãa gom b yelle tɩ b yeelame tɩ yaa Wẽnnaam bala n yaa bũmb fãa manegda, la Wẽnna kell n manege b zama Zeezi maasem yĩnga. Yẽge min ka yĩ yaa faamude.